To non neli kedo lake Socheng constituency kaparlo PS number 7 Aminong LP School alongsi neli dolo, ladak kadokave voter saphai apak 562 do. Lasi ladak vote kejok arat atum to adap pen non chingrumlo, lapen non baji 11 achitim apor ke ladak phan 30 an vote jok tanglo. Lasi non rat atum pen kosonsi ladak kevang pen vote kejok ma rat atum pen inut banghini pen kachingki aphansi neli chesiklo, lasi camera person atum along nangpedun nang, lasi neli karju aphan chesiklo. Nangli vote jok an-etlo ma? Jok kelang. Nangli vote kejokdunji pu non nangkachesik ke party aphansi kepehai pusi kachesik ma, amat nangning dok abang abangphu aphansi kejokdunji pusi kevanglo? Dok aphan lo. Nang dok abangphu aphansi kejokdunji. Ano kaprek aphan arju nang, dopui atum bangjir aphan. Nangli vote kejokdunji pu ke party aphan kapehaiji pu aphan tong kevang ma, mate nangning dok abangphu aphan kejokdunji pusi kevang ma? Neli party aphan pahaiji aphansi kevanglo. Oi, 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 nangning dok party aphan. Di, nangli ke koson apa party aphan kapehaiji pusi kevang ma, ma nangning dok abangphu aphansi kejokdunji pu vang ma? Neli, si neli ke pirthe along keklem keme abangphu atum aphan pute halatum aphan ke neli ke chorolo, pet ke neli ke ning hanglo, hala aphansi kepipo pulo. Si kevang. Abangphu aphan bo? Abangphu aphan lo. To, to, to. Dom kaprek atum aphan ta arjusi nang, nangli ke vote jok an-etlo ma? Jok kelang sir. To nangli ke koson abangphu, party aphan to kapehaiji aphansi vote kejok chesik ma, mate ning kedok abangphu aphansi kejokji? Neli ke ning kedok abangphu aphansi jokji pu. Party aphan kali, di? To. To de itum manu kaprek aphan ta arjuthusi nang ho. Nangli ke koson abangphu aphansi vote kejokji aphan kachesik ma, la jok an-etlo ma? Neli jok-iklo. Nangli kejok kosonlo, party aphan tong kejok ma, mate nangli ning kedok abangphu aphansi kejok ma? Neli ning dok abangphu aphansi neli jok-iklo. Party le kelang kali, di? Party le kelang kali neli ke. Neli ning dok keklem mesen abangphu aphansi kejok. Oi, ta. Nangli ke jok-etlo ma jokje lang? Jok-etlo. Nangli ke nangning kedok abangphu aphan tong vote jok ma, mate party aphansi vote jok ma? Neli ke non ruling sorkar aphansi jok. Ruling sorkar aphansi jok. Di, to, choro la. Nangli vote jok-etlo ma? Oh, jok-etlo. Nangli ke nangning kedok abangphu aphan tong vote jok ma, mate party aphansi kapehai aphansi vote jok? Neli ke ning dok aphansi kejok. Lake party le kelang kali, di? Party le kelang kali. To, to, choro la. Ta. Nangli ke nangning kedok abangphu aphan tong vote jok ma, mate party aphansi kapehai aphansi vote jok ma? Party aphan hai kejok hai ke. Oh, nangli party aphansi kapehai aphansi vote joklo. To, choro la. Ma, nangning kedok amun aphansi vote jok? Party aphansi vote jok. Lake bang party atum joknoi pu komat ma kapejok to laphan aling lo he, di? La neli aso party aphan ning dok ajoinesi. Oi, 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 oi. Kerap ason do so sorkar pen masi neli. Komat party henlo nangli kejok? BJP aphan. BJP joklo, di? Oh. To, to. Nangli kejok-etlo ma? Jok-etlo. Nangli ke party aphansi kejokji ma, mate nangning kedok abangphu aphansi jokji? Party aphansi joklo. Party aphan. To, to, to. Nangli ke ante non vote kejokji aphansi kevanglo bo? Oh, kelanglo. Ante nangli ke party tong kapehai aphansi vote kejokji sik ma, mate nangning kedok abangphu aphansi kejokji? Ning kedok aphansi pinangkok bo. To, to, to. Nangli ante jok-etlo ma? Jokje lang. Nangli ke party kapehai aphansi vote kejokji ma, mate nangning kedok, nangning kacheton abangphu aphansi vote jokji? Neli ke ning dok aphansi jokpo neli ta. Kalang di. Non dak kejok along pen kecheng pen kachethek ponlong ateng lapen 130 a PS tame neli damthai pen rat det aphan kachingkilong ateng neli ahokpet abangke longri longpat havar hapat Karbi akhei Karbi alongri kacheraikomji aphansi non abatai Karbi Anglong Autonomous Council election kilik along kachepatedun. Lasi laso ajoine pen pini dak ASDC candidate seng party alam chipupe pin pen ake-ongdung party atum arat atum neliphan Ramsing Terang ASDC candidate pu hisap pen apara same kaprek kaprek political party, like-minded lapen ako kaprek rong asar rup sar sarmar sarthe habe haren palok dikon atum an sitame neliphan ahirjume nangpidun. Labangke non batai nangli haivekpo lapen ko arnam pen sitame neli kachingki kachiningri barat aphan tame chingki kachiningri pon ateng pen emang mun ben ason ka heman amang Karbi Anglong Autonomous Council election haipon pen sorkar ahem along neli Article 244A Bharat kachari aron ateng pen lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kilik haladak MAC mandate lo pu dak aron do, halaso aron nangkele an poisa tangka sakuri bakuri pen chenglok angtur do angtur ave, laso MAC atum chingvai pensi klemponpo. Lasi halaso ateng pensi neli klemponlo pulote kadokave arat aphanta neli aning pangsamponji lasonji thekponlo. Atheke National Party atum pute high command dokok, latum Dispur pensi BJP Congress atum nangklemrong. Sitame itum regional party ke high command Karbi Anglong arlo masi do pusi nelitum ke kachingvai alam an sitame Karbi Anglong Autonomous Council arlo lapen kadokave kethekser atum pen disur en ponsi non kevangji labangso council election itum hai pondetlo pulote longri longpat adui ahoi, khei komji aphan, Karbi akhei keperengji aphan lapen Karbi alongri ansose keplang hemtun bangphutin aphan ta kethek rairo youth people, youth section kadokave atum aphan sitame pini nelitum thang tovar along ponpo, youth educated lahai atum sitame atum. Non phong election along abangke kachedanji ba pulo tangte BJP pen kali. ASDC pensi non phong ke chedanji, BJP ke third position si do, atumi an lapen non padap an chikirla lelang pusi neli matha. Lapen ongdung non phong abangke Congress atum Socheng along pen ke kehai ponji alam abangke monit atum matha-etlo, lapen non phong abangke Socheng constituency ke Congress ongdung a-vote pensi hai pon ikji.